Pamiarsa, wisata puri sane wenten ring Bali janten madaging nilai sejarah pinih ageng tur pinaka tetamian panglingsir ring nguni. Nanging ri tepengan sakadi mangkin, pengelola wisata puri kantun ngarepin pikobet indik pemeliharaan sakadi ring Puri Agung Kerambitan, Tabanan. Kawentenan wisata puri ring Bali daweg riin sampun ngedautin manah para wisatawan, utamannyane saking mancanegara. Puri sane madaging nilai sejarah pinih ageng tur pinaka tetamian panglingsire nguni puniki rauh mangkin ngawit ngarepin pikobet indik pemeliharaan. Anak Agung Ngurah Bagus Priyadarma sane ngangganin Puri Agung Kerambitan, sapisanan pinaka perbekel Desa Kerambitan maosang, kahanane mangkin dahat ngaptiang uratian saking pemerintah malarapan sokongan dana sajeroning ngemit kelestarian kawentenan puri inucap. Salami puniki, wisata Puri Agung Kerambitan kabungkah majeng wisatawan tur wantah kakeniang prabea ngranjing antuk punia utawi sukarela. Menados parindikan inucap, durung nyangkepin antuk prabea pemeliharaan ring wisata puri. Napi malih ring kahanan sakadi mangkin, panglimbakan COVID-19 janten ngicenin wesana kaon. Kerambitan salah satu di antara bagian daripada Puri Agung Kerambitan di sini adalah bangunan zaman Belanda, seperti itu ya. Ini mohon, apa, dilihat seperti ini, masih keasliannya masih kita pertahankan. Nah, di sini perlu saya sampaikan bahwa pemerintah saat ini belum memperpanjang tangannya untuk memberikan kami pemeliharaan, dan tentu di pandemi COVID ini kami pihak Puri sangat merasakan kehadiran daripada tamu-tamu asing tentunya yang sangat kami harapkan seperti itu. Mudah-mudahan harapan kami saat seperti ini, kejadian seperti ini cepat berakhir seperti Puri Agung Kerambitan Tabanan puniki wenten ring wewidangan Desa Adat Bale Agung Kerambitan Tabanan, sane pinaka penaut utama pangrauh wisatawan antuk kaluihan arsitektur, lukisan, pusaka, miwah daging nilai sejarah sane sampun sepatutnyane kelestariang tur kajaga. Juliana, Bali TV.